ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Дэ дыкъуажэ цӏыкӏущ. Псоми образование дыхуейщ къэтщтэней. Хэт Налчик макӏуэри йоджэ, хэт Ставрополь, хэт Пятигорск. Итӏанэ псори унэм къокӏуэж. ӏейуэ илъэс куэдрэ мы школым дыпэплъати, мыбы дыщӏэмытуи, мис а ди школэ дахэ цӏыкӏум дуней ӏуэху едгъэзакӏэт, дгъэзакӏэт, къэбэрдейхэри къытхуокӏуэу. Нэгъабэ мыхъуу сытыгъэм ар Хьэлчкъуейм я бригадэм мис мыхуэдэ махуэшхуэр едгъэкӏуэкӏат, ӏейуэ дахэ ӏейуэ. А мис иджы нэхъри ди гуапэжщ, нэхъ цӏыху куэди зэхуэсащ, къакӏуэ къакӏуэр псори ди благъэщ, хэт мыдэ къалъхуауэ зы щӏыпӏэ мэлажьэ, хэт зы щӏыпӏэ йоджэ. ӏейуэ фӏыӏейщ ар. Нобэ хуэдэ махуэм, нобэ хуэдэ дунейм си щӏалэ цӏыхур зытщӏыгъунэ хуейщ. Дауэ жысӏэн, дызэрылъагъунэ хуейщ. Сыт сыти къохъу. Дэ ди хэкум, ди ди бзэгъум зэран ятщӏэу дыхуейӏым. Псори фӏыӏейуэ екӏуэкӏыу, ахуэдэ Алыхьым и фӏыгъэкӏэ иджыри йокӏуэкӏ. Дуней цӏыхуфӏи къэфшахэщ, дуней зэхэтхащ, фи къафэри, фи уджми псони, псори тлъэгъуаси. Алыхьым узыншагъэ къыдит, адрей дорэ пщӏондэ, къэкӏуэгъуэ пщӏондэ а зэманым нэхъри нэхъыфӏу фыкъедгъэблэгъэнщ, зэрытлъэкӏыу, дэ ди дей ӏейуэ дыхлебосольнэщ, ди щхьэ дыщытхъунӏым тек, абыкӏэ ӏейуэ фӏыӏейщ дэ ди цӏыхур. Нтӏэ, дымащӏэми, Ну, куэду зыдолъагъуж, цӏыху къакӏуэми, я гур къэтхьэхунэ дыхуейси, фӏы ӏейуэ фыдолъагъу, япэкӏи фыкъакӏуэ. Алыхьым узыншагъэ къыдит, итӏанэ дорэ фыкъакӏуэм фэр дыдэр фытлъагъунэ.